bu yana hiç avsız kalmadı ki. O her daim cenke hazırdır. Lakin Pusat'ın çehresi bugün başka parlamaktadır. Sanki bir acıya merhem olacak gibi, bir vuslata elçi olacak gibi. Hem de nice hasrete derman olacaktır. Öyle bir acıyı dindirecek ki anam Hayme'ye yeniden gün doğacaktır. Yıllardır hasretle beklediğimiz kardeşim Sungur Tekin'e kavuşmamıza ramak kaldı. Vuslata erdirene, acıyı dindirene, kem sözü susturana can kurbandır yiğidim. Pusat'ın var olsun, kudretin bol olsun beyim. Eyvallah. Bugün her taşın altında, her ağacın kovuğunda gözün olsun isterim. Gören göze sen bakma beyim. Buranın gözüne bakmak gerekir. Eyvallah. Hızır ata yoldaşım, Zülfikar Pusat'ın, Düldül'de atın olsun yiğidim. Efrasiyab'ın sözleri bunlar. Güzel. Hocabaş Ertuğrul'u öldürmeyerek akıllıca bir iş yapmış. Bir taşla iki kuş vurmuş. Hem Oğuz boylarının en iyi alpını, hem de Selçuklu ordusunun en iyi komutanını elime geçireceğim. Konya bu menfur cinayette sarsılacak. Yolunuz açık olsun Atabey Ertokuş. Eyvallah. Böyle meşakkatli günlerde siyasi ihtiraslarla sarayın içinde yuvalanmaya çalışmak, Sultan Alaaddin'in himmetinden pay kapmaya çalışmak isteyenler çok olur. Sakın ola ki ihtiraslarının peşinde Konya Sarayı'nın odalarında iş tutmayasın Korkut Bey. Sen ne demek istersin Atabey Ertokuş? Kayınbiraderin Gümüştekin. Saadettin köpeğin etrafında pervane olmuştur. Sarayda senin neyin peşinde olduğunu bilmeyen yoktur. Siyasi hırslardan uzak durasın. Başın fena ağrır bilesin. Biz devletimiz için, sultanımız için yıllarca Moğollarla savaşıp durduk. Sen bunları bilmezmiş gibi gelip burada babamı tehdit edersin. Atabey Ertokuş. Şimdiden oğlun Tuğtekin bu zehirden nasibini almıştır. Korkut Bey.